Allinchamusqas kachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, wawqe panakunas, ñañas, noqa walejlla kashani, qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichus kay trío Ayacucho nisqata. Paykuna takiwasun tinkunanchiskama Ayacucho llaqta nispa, chayta uyarisun, qhawarisun imarayku. Kay qhelqasqa Luis Alcócer Ceballos Facebookman mañarimun kay takiyta uyarinapaq, qhawarinapaq. Chantapis imata ruwashankichis qankuna kunan p'unchay, chimparimuychis, qhepakuychis kay canalpi imarayku qhawarikuytawan kay takiyta t'ukurisun, kusirikusun, ichapis waqarisun, mana yachanchischu. Chayraykus mañaykichis qhepakunaykichista kay canalpi. Kay takiy runas kashan kay Perú suyumanta, chayraykus mañariyman runamasinchista Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuna, chantapis chaskista churamuchunku churana chaskisman, chaypi ñawirisun, chayman hina yachasun maymantachus kay takiy runas. Ichapis chayman hinataq mask'arinkuman astawan takiykunas ninkuta. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo al trío Ayacucho. Ellos nos van a interpretar la canción Adiós pueblo de Ayacucho. En quechua no hay el significado de adiós. Entonces se traduce de esta manera: Tinkunanchiskama Ayacucho llaqta. ¿Por qué dice Tinkunanchiskama? Hasta que nos volvamos a encontrar. Eso es lo que significa. Esta canción vamos a escuchar a petición del suscriptor Luis Alcócer Ceballos. Es suscriptor de Facebook. Por él vamos a ver y saber de qué se trata esta canción. Al mismo tiempo decir que esta canción, o mejor dicho, que los artistas son de Perú. Así pedirles a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de los artistas. De esa forma vamos a enterarnos un poquito más y así conocer más del folclore peruano. Antes de empezar de ver este vídeo, quiero dejar, no sé, un comentario, un mensaje, como lo quieran tomar ustedes. Muchos de las personas que comentan vienen con unas ganas de, ya saben, porque dicen, no vayas a decir que este artista es de Bolivia, o no vayas a decir que este artista o esto y esto es... Aquí no venimos a, ya saben ustedes, aquí venimos a disfrutar de la música, a escuchar las melodías, los mensajes o las historias que nos cuentan en la música. Para eso estamos en este canal y para conocer nuestras culturas mediante los vídeos de los artistas, porque traen mucha información, no todos, pero sí traen información en sus vídeos. Y eso es lo que aprendemos y compartimos en este canal. Si ustedes quieren reclamar, si un artista, si una danza o cualquier otra cosa que quieran reclamar que es de su país y si tienen pruebas, para eso tienen un ministerio de la cultura en cada país. Ese ministerio está obligado a reclamar todo lo que ustedes están reclamando, porque si me reclaman a mí, yo no puedo hacer nada. Yo lo único que hago es compartir y respetar. Respetar de qué país me están pidiendo y de qué país es el artista. Ahora, derechos de autor, yo no me meto. Ahí no me meto porque cada artista puede pedir permiso a otro artista para interpretar su canción y así sucesivamente. Y como ustedes no saben, pues ya hacen peleas. Entonces, yo les invito, por favor, les invito que disfruten de la música, que comenten lo que ustedes sienten al escuchar la música. Y ni siquiera no comento del rango vocal ni cómo tocan, porque no soy ni coach vocal ni coach instrumental. Sé los nombres de los instrumentos, nada más. Pero a mí lo que me gusta es la música porque es una terapia. No sé si se han dado cuenta. Escuchar música da vida y al mismo tiempo se desahoga uno cuando está pasando en momentos muy críticos de su vida. La música a uno le sana. Y espero que me entiendan. Bueno, como siempre, lo que yo piense y sienta de esta canción voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa imatachus t'ukurinkichis chayta nirimuychis qillqasqapi. Kunan uyarina qhawarina kay takiyta. Qallarin Dolly JR Producciones chachayqa. Trío Ayacucho nin. Uyarina. Ñapis llaqta qhawarishanchis. ¿Una cueca o un huayño? Ustedes díganme. Chay hina sumaq rikhurichimunku llaqtankuta, ¿eh? Adiós pueblo de Ayacucho, perlas de allá, ya me voy, ya me estoy yendo, perlas de allá. Adiós pueblo de Ayacucho, perlas de allá, ya me voy, ya me estoy yendo, perlas de allá. Ciertos males que yo tengo, perlas de allá, hacen que yo me retire, perlas de allá. Ciertos males que yo tengo, perlas de allá, hacen que yo me retire, perlas de allá. A ver, antes de comentar esta canción, para mí los artistas hacen un gran trabajo. Más que todo los artistas que iniciaron con el folclore, con cualquier género que se puede escuchar en el folclore, han hecho gran trabajo por representar y por hacer conocer la música folclórica a nivel mundial. Antiguamente se iba de pueblos en pueblos, hoy a cualquier plataforma lo subimos y ya está. Estos artistas para mí, por la forma que tocan, por la forma que cantan, yo creo que tendrán unos 30 o 40 años de trayectoria, no lo sé, a lo mejor me estoy equivocando. Empecemos a valorar lo que es el folclore. Con eso no quiere decir que no valoremos la música de otros países. Se puede, pero primero lo nuestro, como siempre, ¿no? Para que no estemos así. A mí esta canción, ¿cómo les puedo decir? Me hace recordar mi partida de mi país. Por las circunstancias de mi país, emigré a otro país. Y me despedí de mi pueblo, de mi amada Bolivia. Ya sé, ya me emociono. Y lo mismo quizás los artistas que están interpretando esta canción hicieron en su momento, y como mucha otra gente se despide de su pueblo por las situaciones o por cualquier cosa que esté pasando en su familia, ya sea por economía o por estudio o por cualquier otra cosa, se van a otro país. Y nos despedimos de todo lo que estamos dejando, salvo que cargamos en nuestras mochilas, como siempre digo, la música, la gastronomía, nuestra idiosincrasia, todo eso cargamos. Y los valores son los más importantes. No sé si ustedes piensan eso, pero eso me hace recordar esta canción y ya me emociono yo. Espero que ustedes no se emocionen. También pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. Qankuna llaqtamasi suyarisawankichis niraj qallarisaspa kay videota. Uj hatun willay nimuy munaykichis qankunapaj. Wakin runas qillqamunku, paykuna maqanakullaymi munanku tukuy imamantapis. Paykuna ninku kay takiy uyarisanki chaytaqa ama niychu kay Boliviamanta kasqanta, kay takiyqa Perumanta nispa. Mana noqa maqanakunapaqchu kaypi kashani. Noqa kaypi kashani riqsinapaq, yachanapaq, uyarinapaq, kusirikunapaq. Chaypaq kashani kaypi. Qankuna maqanakuy munankichis chayqa ama qhipakuychischu. Chay chiqniyqa unquchikun. Mana chayta noqa munanichu. Pichus maqanakuy munanqa maqanakamuchun Ministerio de la Cultura tiyan sapa suyupi. Chayman nimuchun kay takiytaqa Bolivia suyu qhichusawanchis qan maqanakunayki tiyan nispa nimuchunku. Mana noqawanqa, mana noqa Ministerio de la Culturachu kani. Sumaq allin apanaypaq chay ch'ampata. Mana. O tukuchinaypaq chay ch'ampata. Noqa kaypi qhawani imaynatachus takiy runas yachachimuwanchis, imaynatachus paykuna rikuchimuwanchis llaqtankuta, ima nispachus takimunku chayta uyarispa qhawakunchis. Manataq noqa ninichu kunkanman chay hina sumaq takimun, hina soprano, tenor nis, mana. Nitaq ay sumaq waqachin charanguta, mana. Imarayku mana noqa yachachij takiy yachanichu ni waqachiy instrumentosta, mana chayta yachachinichu. Noqa imatachus yachachiyni kaypiqa sumaq kawsay kananta tukuy suyuspaq uyarispa takiyninta, yachaqaspa imaynatachus nimunku kay takiy runas chayta. Chayta niriyman kunan kay takiymanta nini yuyarichiwan imaynatachus kay llaqtitaymanta hatun llaqtaman, hatun llaqtamanta wak suyuman, hawa suyuman niyman lluqsimuni. Chayta yuyarichiwan. Imarayku ichapis llaqtaypi mana qolqe kaqchu, mana llank'ay kaqchu, ichapis yachaqay munaqtiy hamuni. Imaynatachus wakin runas llaqtankumanta wak suyusman ripullankutaq llank'ay mask'aspa, sumaq kawsay mask'aspa hina lluqsimurqani. Chayta yuyarichiwan. Qankunatari imata yuyarichisunkichis nimuychis. Chantapis qankuna mañariykichisman qhawanaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi qankuna qhawarikunaykichispa, uyarikunaykichispaq chayman hina mañarimuychis ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munankichis. Kunan uyarinallapuniya. Qué buena la canción en español y en quechua. Les voy a traducir lo que ha dicho en quechua para que ustedes entiendan. También pedir a los hermanos quechuahablantes de otros países, si entienden lo mismo que yo, bien, pero si hay variantes y si ustedes entienden de otra forma alguna palabra, escriban, así vamos a ir aprendiendo también. Paqarinmi ripushkani, perlasallay, dice, ¿no? Me voy mañana, mi perla, dice. Tutay, tuta, tutamanta, perlasallay. Por la noche, muy noche, de madrugada, mi perla, dice. Kawsaspayqa kutimusaq, perlasallay. Si estoy vivo, volveré, mi perla. Wañuspayqa manañachá, perlasallay. Si estoy muerto, no volveré, mi perla. Hasta ahí es lo que ha dicho la canción, esa estrofa en quechua. Ahora, ustedes, ¿qué sienten al escuchar simplemente sin entender el quechua? ¿Qué sienten? Me gustaría saber, porque a mí me emociona. Ustedes saben, porque es mi cultura. Ah, y también no se olviden de qué parte de este mundo me están viendo. Comenten y pidan los artistas de sus países o de sus llaqtas, como se dice, de sus pueblos, para seguir escuchando. Qankuna llaqtamasis noqamanta astawan sumaq uyarinkichis, astawan sumaqta yachankichis ima niy munanchus kay taki, kay runasiminchispi takirimun sumaqta. Noqa kusirikuni. Imarayku yawar ayllunchis chayrayku kusirikuni. Chantapis mañamuykichisman qankuna nimunaykichis ima suyumanta o ima llaqtamanta o ima hatun llaqtaman qhawamushawankichis nimuychis chaytapis. Chantapis chay llaqtaykichismanta chay suyusniykichismanta mañamuychis takiy runasta uyarikunapaq qhawarikunapaq. Kunan uyarinallapuni. Qué hermosa canción. El folclore lo llevamos aquí. Aquel que quiera negarlo, mal va por el camino de la vida. Si niega eso, negará todo siempre. Sus orígenes. ¿No? Qankunapis uyarispa yuyarichis maymantachus kankichis haphisniykichis yuyarichis tataykichis mamaykichista. Yo digo, recuerden sus orígenes, a su padre, a su madre. Adiós pueblo de Ayacucho, perlas yayay, tiripuntaña jaguariguay, perlas yayay. Adiós pueblo de Ayacucho, perlas yayay, tiripuntaña jaguariguay, perlas yayay. Esa parte no lo he entendido muy bien. Si alguien de los hermanos peruanos me puede traducir, bien, porque yo no puedo traducir algo que no entienda. Esa parte no entiendo. Vamos a seguir escuchando. Por más lejos que me encuentre, perlas yayay, nunca podré olvidarte, perlas yayay. Por más lejos que me encuentre, perlas yayay, nunca podré olvidarte, perlas yayay. ¿Cuántos de ustedes recuerdan sus padres? ¿O cuántos de ustedes recuerdan a la gente que ha emigrado a otro país? ¿O cuántos de ustedes que están fuera de sus países recuerdan su pueblo, su ciudad al escuchar este tipo de canciones? Comenten, porque yo eso es lo que recuerdo, el haber salido. Y recuerdo a mi llaqta, a mi madre, mi campo, todo lo que hay allá. Pero al mismo tiempo les puedo decir, aquellos que ya hemos emigrado, cuando volvemos a nuestra tierra, a nuestro pueblito, también queremos ya volver al país que hemos emigrado. Ya no sabemos exactamente dónde queremos estar. Está dividido nuestro corazón, porque ya hemos adquirido dos culturas, la cultura de nuestro país y la cultura que hemos adoptado del país que hemos emigrado. Lo que yo, pero puedo decir que llevo en mi corazón son los valores, los principios, mi música y todo lo que he cargado en mi bulto, en mi kepi, como se dice en quechua. Todo eso lo sigo cargando y por eso sigo escuchando este tipo de músicas y me gusta. No sé si a ustedes les gusta, pero a mí sí. También pedirles que vayan viendo los vídeos desde que se inicia hasta que se termine, más su publicidad, así me ayudan. Y comenten, compartan, comenten por lo menos un corazón o un así, ya, así me ayudan, ¿eh? Y si quieren ayudarme más, ahí les dejo el link de PayPal para que ustedes aporten lo que ustedes quieran. Imatani iman llaqtamasis, kaytaki, imata qankuna yuyarichisunkichis. Noqata yuyarichiwan lluqsimusqay suyumanta. Chanta yuyarichiwan imaynatachus saqarqani llaqtayta. Chanta yuyarini maskha runachus kay wak suyusman lluqsimunku chaykuna uyarispa kay takiyta ichapis yuyallankutaq llaqtankuta. Chanta noqa niyman, noqa kay llaqtapi kani yuyarikuni llaqtayta. Llaqtayman rini yuyarikuni kay llaqtata. Nini, sonqoy iskayman tukun. Manaña yachanichu maymanchus risaq, maypichus qhipakusaq. Imatachus yachani kay sonqoypi munakusqay llaqtayta, kay umaypitaq sumaq yachayta quwasqanta mamayta, tatay chayta apamuni. Chayman hinataq kawsakuni. Chayta yuyarichiwan. Qankunatarí nimuychis á. Chantapis nini qankunata mañaykichisman qhawanaykichista kay videosta qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Munani nispa qomuychis, chaskis churamuychis churana chaskisman. Chaywanqa yanapawankichis. Astawan yanapay munankichis chayqa k'aytuta hina PayPalman saqesaq qankuna munasqaykichis churamunaykichispaq. Kunan qhawarina. Ahora seguiremos viendo. Qué buena la canción, ¿eh? Dice, ripuspa chayqa, dice, ripuspa chayqa kutimusaq, dice, ¿no? Ripuspa chayqa kutimusaq, dice. Yo no canto como ellos, pero trato de hacerlo, ¿no? Si me voy, volveré, dice. Wañuspa manaña, manañachá, dice. Wañuspa manañachá, dice, ¿no? Si muero, no volveré. Después dice, chay simiykirayku, chay simiykirayku, negrallay, maymantapis kutimusaq, dice. Escuchen bien, qué bonito, ¿eh? Dice, chay sumaq simiykirayku, negrallay, maymantapis kutimusaq. Qué bonito, qué bonito. Por tus hermosos labios, de donde sea volveré por ti. Eso es lo que dice. Qampallaj, eso es lo que dice por ti. Qampaj, kutimusaq, se puede decir también. Much'askunaykurayku, por besarte. Voy a volver a repetir. Much'aykunaykurayku. Kachuykunaykurayku. Kachuykunaykurayku, no sé qué es lo que quiere decir, pero ya me imagino. Si ya está diciendo que quiere besarle, la otra cosa ya saben qué es, ¿no? Pero no quiero traducirlo mal, no sé si alguien quiere decir de los hermanos peruanos qué significa kachuykunaykurayku. Pero es hermoso, ¿eh? La letra. Wañuspa manañallachá, dice, wañuspa mananallachá, si muero no volveré, chay sumaq simiykirayku, negrallay, maymantapis kutimusaq. Qampaj, que dice, qué hermoso, ¿eh? Espero que les haya gustado la traducción. Y si no entienden, pues también comenten y puedo traducírselos ahí en el comentario. Pero si es que ustedes comenten, si no, no. Vamos a terminar de escucharlo. Oh, se acabó ahí. Bueno, como siempre, un gran saludo para todos ustedes, para todos aquellos que ya forman parte de este canal, para los nuevos, para aquellos que dejan mensajes, pues sean bienvenidos y que tengan un buen día y nos vemos en el próximo vídeo. Como también dejaré el link del canal donde estamos viendo este vídeo para que ustedes visiten ese canal, ya depende de ustedes si quieren suscribirse, ahí les dejo el link. Qankunapi llaqtamasis uyarisawankichis kaypi tukukun vídeo, qhawarikunchis, chayman hina apachiy munani hatun napaykunata hatun k'apiy makita tukuypaq pichus qhipakun kay kanalman, tukuy pichus qhawamusawan, tukuy pichus chaskis churana chaskisman churarimunku, paykunapaq qankunapaq tukuypaq ni allin p'unchay kachun pachi kay video qhawarinchis. Chantapis k'aytuta jina saqesaj kay canalmanta maypichus video qhawanchis qankuna rinaykichispaj chay video qhawamunaykichispaj takiykunas qankunaman qhepakuy munankichis chay qhepakuychis chay canalpi. Kaykamalla waj videopi tinkusun. Allin pachi.